kaya dito. Sagot namin, tugtugan, kantahan, walang pa-fitna, tawanan at kulitan. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo number 1. Energy. Ito ang 107.7 Energy FM. Sa bahay, opisina, kotse, taxi at jeep. What? Tricycle, FX, basta masikip. Palengke, internet, plaza, karinderya. Energy FM, nagbibigay saya. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo number 1. Energy. Pangga, Energy kaibigan mo. Pangga, Energy ang numero uno. Kaya't bumangon na at isigaw mo. Same, same, pero iba. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Energy. Naka-Energy na ba ang lahat? Lagi, lagi. Noche de Ronda. Oras sa number 107.7 Energy FM Kalibo, alas 6:05 eon sa gabii. Noche de Ronda. Mga balitang dapat bantayan, mga balitang dapat tutukan, mga balitang posibleng may kahilabtanan sa atong matag adlaw nga pagpangabuhi. Noche de Ronda. Ibhi si Kasimanwang Malbert Dalida. Noche de Ronda. May balita ka na, makahibayag ka pa. Sana all. Noche de Ronda. Ag makaron, hayra ro inyong anchorman. Noche de Ronda. Noche de Ronda. Noche de Ronda. Good evening, friends. Good evening, Western Visayas. Mayad-ayad nga gabii, bilog nga probinsya't Aklan. Mayad-ayad nga gabii, bilog nga banwa't Kalibo. Sa kon anano man nga kahigayunan, anano man nga sitwasyon sa gihapon, I love you, mga pangga. Noche de Ronda. 6 minutos makaligad sa oras it alas 6. Salamat sa mahal nga Diyos sa panibag-ong kahigayunan, uman kita nga makapangalagad. Magaililiba kita paagi sa rondaya nga palatuntunan. Noche de Ronda. Such a very beautiful Friday night. Noche de Ronda. Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart, boys and girls, children of all ages. Abo kara nagaplano nga magpupamasyar man, o kapin pa kon may service ka. May pick-up ka abi man una, may Ford, may Ferrari. Ilibot-libot mo abi imo nga sarili, may angkas ka una nga chick. Sakay it dayang Ducati, Ducati nga anwa. You have no power here, Gandalf. Nagapangulit man lang kita kinyo, ha. Or maybe, ro iba mag-agto sa mga panggabii gid abi nga kaean-an, like sa may Tambak, New Washington, no? Basta spending the night together. Kay ba rong pamilya Inaga, Isbadu. Ro iba kara nga may pagka-gangster kuno. Ila man mag-spend quality time kaibahan dong barkada. Tagay ta part, manumsuman ta. Maagto kita sa mga beer house. Importante, mahalaga ha, careful kita sa aton nga ginaagtunan. Kon enjoy, enjoy lang ha. Kon videoke, videoke. Lo, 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 lo. Sound, sound, sound. Aga baw sa tanan. Pagkaagahon bukon ka't guilty. Naalin ta ko kabii ngato. O, anyari. Kambilog kuno ron sa mabaskog ag maisog nga klase it agua de pataranta. Indi matun-an kon siin gid nga nasyon naghalin. Anyari. Buo kita sanda ta gugud-an sa inom ngara. Pero siyempre, mas manami gid nga rong bilog nga pamilya kunta, no, magaililiba sa hapagkainan. Paagi dikaron, makauistorya kita, makapangumusta man kita sa aton nga bilog nga pamilya. Bukon it tama nga puro lang kita trabaho. Magmasakit kita, ma-down kita. O, pamilya naton, aton karon nga pinakaginasaligan gid. Makaintindi katon. Apisar dong realidad kon amat may miyembro man kita't pamilya nga ginatunaan it aton nga bagatian, aton nga stress ag pagka-down. Kon amat nakakaisip ka kon ikaw namahimasmasan. Minatuod gali, no? Sa kon anano man nga sitwasyon ag kahigayunan, si Lord lang gid alone rong makaintindi katon tanan. Noche de Ronda. Nganit ako sa gaangay gid nga imaw atong kilaeahon ag pasaeamatan, especially sa mga Catholic faithfuls out there nga nagapupamati, pagbagting lingganay, pagkabati it orasyon, magpangamuyo, magpasaeamat. Noche de Ronda. Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart nga nagapauli pa eang, nagabiyahe pa eang, ha? O, dahan as usual. Sa mga nakaabot eon sanda nga panimaeay, ag imaw pa eang nagaputak-putak rong baba ni mama, ni tatay, ni nanay, ni lolo, ni lola, kon sin-o inyo nga guardian una. Mahugas kunta kita't suea, wa gihapon mahugasan do iya sa lababo. Bisan tubi, uwa. Baw, Ginoo ko. Anyway, sa mga naka-ready eot-a ihapon nanda, kita rong ginapamatian, thank you so much gid, ha. Sa mga nagaihapon una, bon appetit, enjoy your meal. Sa mga nakatapos eon ihapon, sa mga nagapamiod it anda nga linabhan, or maybe sa mga tito ag mga lolo naton, kaibahan do pilang ka mga barkada naga-chill-chill, naga-shot-shot, nagapupamati sa aton nga palatuntunan. Good evening kinyo tanan. Oy, nano kuno rong balita ngato, mga kasimanwa, minatuod kaya to? Ro tarpaulin kuno ni Gob Joen Miraflores, kaibahan si Congressman Jojo Ang it Uswag, Ilonggo, ginsamad, ginmalitan kuno sa tangalan. Noche de Ronda. Gatunog gid ro question mark, hay ako, siyempre, mangutana pa ako, ay. Gina-verify pa naton, ngani nga mabatian mo yung tangalan. Wa pa man it nagasabat sa aton nga query, so let it be. Let it be, let it be. Di anay ako magkanta, medyo paos-paos ngani ako. Kon ginsamad, kon ginmalitan, hay nano rayon? As simple as that. Noche de Ronda. Ham-an it ginsamad, ham-an sa tama baga nga lugar? Actually, hin-aga ha, naka-schedule katon sa Sabaduhan nga edisyon it Prangkahan si Sir Dudoy Gerardo. May technicalities ayhan, may saeabton kon magbutang it poster sa siin ag mauno it bahol. Ay, basi tugaron it iba. Kon sin-o man ta ro nakikita ninyo makaron nga ina, ha, sa mga pampublikong lugar, may mga slogan-slogan kuno, dahan sa biyahe, magkaon it masustansya nga pag-eamon. O ro iba hay mga MDRRMOs ag mga hotlines ro ginabutang. Tapos una rayon dong itsura nga gwapo ag gwapa. Basi may iba pa nga nagaisip-isip kun ano man anang ibutang para indi mahalata kuno. Anano baga ra mga pwede naton nga mai-recommend, haman ay, ato gayahon gid nanda ron. Advance happy fiesta ba? No, sige eang baga. Pagpakita man lang man dun it pagpalangga, wa man ginahambaga nga abi hay sa pagaabuton nga eleksyon number 69 ako ha. Wa mat nakabutang, di ba? Magdahan or maghaeong sa dengue. Wow. Basi may ina mat-a makaisip nga ro andang ibutang hay mga schedule it misa sa simbahan. Noche de Ronda. O, nano pa gid abi? Magdahan sa, ano ngani ra? Ay, una sa karsada, no? Para maiba man, magdahan sa eawod. Nano pa? Para eang baga nga maipabatyag kuno sa mga tawo rong pagpalangga nga ginatawag. Magkaon it mga masustansya nga pagkaon, pahanumdom halin kay Butsukoy. Kanya-kanyang style. Ay, ro pangutana karon, effective ayhan duyon nga style? May ina gid lat aron nga epekto. May nakikita it mga tawo nakasaksak ot aron sa utok. Mind conditioning nga ginatawag. Kon in kaso por kaso nga minatuod nga may ginwasak nga poster, basi gayahon man dun it iba para nga maging viral, mag-talk of the town sa social media. Akon man mana Kasimanwang Malbert, ginsamad man to. Agto ninyo man abi kami ag interbyuhon. Ay kalibat im. Anyway, sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart sa 16 tanan ka kabaranggayan iya sa bilog nga banwa't Kalibo. Welcome, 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 welcome! Noche de Ronda. Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart sa bilog nga isla't Boracay, mainland Malay, Buruanga, Nabas, Ibajay, Tangalan, Makato, Numancia, Malinao, Lezo, Libacao, Madalag, Balete, Batan, Altavas, and New Washington. Welcome sa aton nga palatuntunan. Noche de Ronda. Biyernes nga edisyon, September 27, 2024. Katapusan nga Biyernes sa buean ni Setyembre. Ay, ay. Rong Tangalan Municipal Police Station, may bag-o nga hepe. Sin-o imaw ra? Ay, nagpa-schedule kunta kita, galing sige lang, no? Naintindihan ta man rong mga literal nga kasakuon. Nagaplastar pa eang man. Pakilaehan naton imaw later on. And of course, malamang sa malamang, parehas man lang sa gihapon do kun anano nga mga mandato nga gina-re-echo man it aton nga mga kapulisan sa tagsa-tagsa ka mga municipal police station. May clue kita, may clue nga itao. Rong bag-o man nga hepe Tangalan PNP Station nga na-confirm naton daya gid lamang nga hapon na isa eang ka maabtik, maisog, mapinalanggaon sa mga pulis nga hepe. Isa eang ka babayi. Noche de Ronda. Yan. Siin ana nga previous assignment? Kumusta man imaw rito sa previous na nga assignment bago imaw nag-schooling? Ag makaron hay anano eon ayhan do ana nga bag-o nga ranggo? Anano man do ana nga itao, i-share nga legasiya para nga mamintinar dong peacefulness nga ginatawag. Peace and order, I should say, it banwang Tangalan. Ay, as usual kita, inyong kubos nga alagad, magabulig man sa pagpaabot, diseminar it mga impormasyon para sa aton nga mga pinalangga nga mga kasimanwa. Noche de Ronda. By the way, evening draw it PCSO Small Town Lottery Aklan. Sugod sa aton nga palatuntunan, ha, pangabay like and share aton nga live stream. Nga mabatian man via Aklan Cable Channel 3, Paradise Cable Television. Sa tanan naton nga mga neighboring provinces. Sa tanan naton nga mga kasimanwa nga nakaragapta, ha. Sa bilog nga Western Visayas, bilog nga Panay Island, bilog nga Region 6, bilog nga Pilipinas, bilog nga kalibutan. Pinaka-latest nga weather forecast from DOST PAGASA, iya ta sa aton nga palatuntunan man. Actually, naka-ready na si DOST PAGASA weather forecaster, Ana Clorin Horda. Mahaba-haba rong itao katon nga impormasyon, ha? Good evening anay kay pareng Roberto de la Peña. Good evening. Diyan ka gali sa GenSan. Sige, standby, mati ka diyan, ha. Okay man, si DOST PAGASA weather forecaster Ana Clorin Horda, may pinaka-latest nga weather forecast from DOST PAGASA. Energy Weather Report. Magandang hapon sa ating lahat. Narito ang update sa binabantayan nating tropical depression na may local name na Julian o Julian. Huli natin ito namataan sa layong 425 kilometers silangan ng Basco, Batanes. May taglay na lakas ng hangin na umaabot sa 55 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso na umaabot sa 70 kilometers per hour. Pa-southwestward pa rin po yung nagiging pagkilos nito sa bilis na 20 kilometers per hour. At makikita nga po natin sa ating satellite imagery na naaapektuhan na ng buntot nitong bagyong si Julian itong bahagi po ng Cagayan, kasama po dyan yung Babuyan Islands, pati na rin po yung Batanes. Ilocos Norte at Ilocos Sur nakakaranas na rin po ng maulap na kalangitan, pati na rin po itong ilang bahagi pa ng Cordillera Administrative Region, pati na rin ang Isabela area. Kaya doble ingat po sa ating mga kababayan dyan dahil ngayong gabi ay may mga inaasahan na ho tayong mga kalat-kalat na mga pag-ulan, mga pagkidlat at pagkulog dala nitong bagyong si Julian. Samantalang dito naman ho sa atin sa Metro Manila, pati na rin po sa nalalabing bahagi pa ng ating kapuluan, ay wala pong direktang epekto itong bagyong si Julian sa mga nabanggit na lugar. At wala rin ho tayong inaasahan pa na epekto ng habagat. Kaya po ngayong gabi ay inaasahan pa rin po natin ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan dito sa Metro Manila, pati na rin sa ibang bahagi ng ating kapuluan. Kung may mga pag-ulan man po tayong maranasan ngayong hapon, ito ay mga panandaliang buhos lamang dala ng localized thunderstorm. At narito naman po yung latest track dito sa binabantayan nating bagyong si Julian, na kung saan makikita po natin na magpapatuloy yung kanyang pagkilos na southwestward in the next 24 hours. At pagdating nga po bukas ng hapon ay nasa 375 kilometers na po ito ng Aparri, Cagayan. At kung makikita po natin, in the next 24 hours ay intensifying o papalakas din po ito at posibleng nasa tropical storm category na by tomorrow. Pagdating naman po ng Linggo, inaasahan natin na nasa around 240 kilometers na po ito, silangan, timog silangan ng Calayan, Cagayan. At between Saturday ng gabi hanggang Sunday po, yan po yung looping track o kumbaga, dyan po iikot itong bagyong si Julian. At bukod po doon, ay intensifying pa rin po ito o mas lalo pang lalakas pagdating po ng Sabado ng gabi hanggang Linggo po ng umaga, at hindi nga po natin ni-rule out yung possibility ng rapid intensification. At pagdating ng Sunday na afternoon, posibleng nasa typhoon category na po itong binabantayan nating bagyong si Julian. At pagdating nga po ng Lunes, posibleng mas lumapit pa po ito dito sa may Batanes area. Kaya po, pagdating ng Lunes ng hapon, nasa around 85 kilometers na po ito silangan ng Basco, Batanes. At pagdating ng Wednesday ng hapon ay nasa around 460 kilometers na po ito north-northeast ng Itbayat, Batanes. At diyan pa lang po ito kikilos palabas ng ating area of responsibility. So, medyo matagal itong pag-stay nitong bagyong si Julian sa ating area of responsibility dahil po sa kanyang looping track. Kaya po, by Wednesday ng hapon or gabi pa po natin ito inaasahan na lalabas ng ating area of responsibility. At ngayong alas 5 ng hapon sa ating Tropical Cyclone Bulletin na ipinalabas, ay meron na ho tayong nilabas na Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa may bahagi po ng Babuyan Islands at sa may eastern portion ng mainland Cagayan. Ibig sabihin po niyan, within the next 36 hours ay posible na ho silang makaranas ng bugso ng hangin na may kasama pong mga pag-ulan dala nitong bagyong si Julian. At dahil nga inaasahan natin na mas lalakas pa po ito at posibleng mas lumapit pa dito sa may extreme Northern Luzon area, kaya hindi natin ni-rule out yung possibility na umabot po sa Tropical Cyclone Wind Signal number 3 o number 4 po yung itataas natin, lalo na dito sa mga areas po ng Cagayan area or pati na rin po sa may Batanes. Kaya patuloy ho tayo mag-antabay sa mga update na nilalabas ng PAGASA. Pagdating naman po sa dami ng mga pag-ulan, inaasahan natin na ngayong araw hanggang bukas ng hapon na itong bagyong si Julian ay magdadala po ng moderate to heavy rain sa may bahagi po ng Cagayan. Samantalang pagdating naman po ng Sabado ng hapon hanggang Linggo ng hapon sa may Cagayan, Isabela, Batanes, Apayao at Ilocos Norte na po inaasahan natin na makakaranas po ng moderate to heavy na mga pag-ulan. Pero kung makikita po natin, pagdating ng Sunday hanggang Monday ay posible na po yung heavy to intense na mga pag-ulan, lalo na po sa may Cagayan, Batanes, Apayao at Ilocos Norte. May mga moderate to heavy rains din po sa may Isabela and the rest of Ilocos Region and Cordillera Administrative Region. Hindi rin po natin ni-rule out yung possibility na sa mga bulubunduking lugar ay mas malalakas o mas madadami pa po yung mga pag-ulan na inaasahan po natin diyan. Kaya bukod po doon sa mga areas na nabanggit ko kanina, pati na rin po sa ibang bahagi pa ng Northern Luzon, ay posible rin po makaranas ng malakas na mga pag-ulan dala po nitong bagyong si Julian. Kaya pinag-iingat, pinaghahanda po natin yung ating mga kababayan sa posibilidad ng mga pagbaha at mga pagguho ng lupa at makipag-ugnayan ho sila sa kanilang lokal na pamahalaan, lalo na po kung low-lying areas po sila, no, para makapaglikas po sila ng maaga para po sa ating kaligtasan. Pagdating naman po sa lakas ng hangin, dahil nga intensifying, mas lalakas pa itong bagyong si Julian, ay inaasahan natin na bukod po doon sa mga areas na mapupunta po sa tropical cyclone wind signals, ay posible pa rin po makaranas ng strong to gale force winds itong bahagi po ng Aurora at northern portion ng Quezon bukas. Pagdating po ng Linggo, itong Aurora, Calabarzon, Romblon, Marinduque, Bicol Region, Aklan, at northern portion ng Antique ay makakaranas din po ng malakas na bugso ng hangin, dala nga po nitong bagyong si Julian, at posible rin po na yung hangin na galing po sa southwest ay posible rin po makaapekto. Kaya kahit dito sa may western portion ng Visayas or sa may western portion ng Antique ay posible rin po makaranas ng malakas na bugso ng hangin. At para naman po sa kalagayan ng ating karagatan, rough condition na po inaasahan natin sa may baybayin ng Batanes, Babuyan Islands, at eastern seaboard ng mainland Cagayan. Samantala may mga moderate to rough seas pa rin po tayo inaasahan sa may seaboard ng Isabela and the remaining seaboards of Cagayan. So, doble ingat po sa ating mga kababayan na maglalayag po diyan. At kung gagamit po tayo ng maliit na sasakyang pandagat, ay hindi po natin ina-advise na pumalaot sa mga areas po na 'to o sa mga baybaying dagat na 'to dahil nga po sa maalon o katamtaman hanggang sa maalon na karagatan na sobrang delikado po sa maliliit na sasakyang pandagat. At dahil nga po habang nakikita po natin sa magiging track, no, na mas lalapit po siya diyan sa may bahagi po ng Batanes or Cagayan area in the coming days, so hindi po natin ni-rule out yung possibility na magtaas din po tayo diyan ng gale warning. At yun po muna yung update po natin dito sa binabantayan nating bagyong si Julian, na kung saan mamaya alas 11 ng gabi ay meron ho tayong panibagong ilalabas na Tropical Cyclone Bulletin at Weather Advisory. Kaya patuloy ho tayong mag-antabay sa mga update po na nilalabas ng PAGASA, na kung saan ay pwede ho natin bisitahin yung ating social media accounts, pati na rin po yung ating website para sa karagdagang impormasyon. At yan po muna yung latest po natin dito sa Weather Forecasting Center. Ako po si Ana Cloren Horda. Magandang hapon po. Energy Weather Report. Noche de Ronda. Energy Weather Report. Noche de Ronda. Alas 6:28 aton nga oras. Thank you so much kay DOST PAGASA Weather Forecaster Ana Clorin Horta. Ba, kukagbaan man ta sa amon nga bubong. Sa Domingo, kon magwaswas ro hangin. Ay, ay. Ay, ay. Buhin-buhinan ta anay aton nga mga live streamers, ho. Basahon ta. Kay Brad Jonald Tanupan Dalidag sa mga taga-Tagbilaran City, Bohol, God bless Energy FM Kalibo. Kay partner Mark J. Tercanido Gregorio, good evening man. Pareng Roberto de la Peña, ha, sa mga taga General Santos City. May Energy FM man dyan. Galing wa si pare mong Bert, ha. Kasimanwang Jun Licerio, good evening. Kasimanwang Maricel Ramos, good evening man. Sige, butang eang it inyo nga mga mensahe, ha? Kasimanwang Lisel Temporasa Tambong, good evening man. Padayon kita sa aton nga mga concern sa mga taga-Upangdon. Habang kamo runa naga-draft it inyo nga mga messages, naga-formulate kamo it inyo nga mga hypothesis. Possible ninyo nga reactions. Sangkurot nga pagtan-aw lingling sa daeagan it politika. Magapanumbalik kita, mga kasimanwa, pagkatapos gid lamang pilang ka mga reminders, pangabay. Hueat-hueat eang kamo runa. Noche de Ronda. Uy, ang ganda ng skin! Sosyal ang dating! Amoy yayamanin! Mga Mars, yan ang bagong Simply G Perfumed Kojic Soap and Simply G Perfumed Kojic Lotion. Abot kamay na ang pagpapaputi with Simply G Perfumed Kojic Soap at skin na malambot at maputi with Simply G Perfumed Kojic Lotion with SPF 20 with regular use. At may tatlong pabangong pagpipilian. Gusto ko yarn. Makabili na nga ng ano ulit yan? Basta Perfumed Kojic Soap at Perfumed Kojic Lotion, Simply G. Simply G, simpleng ganda. Simply G. Ang puti, ang lambot, amoy yayamanin. Simply G Perfumed Kojic Soap and Perfumed Kojic Lotion with SPF 20. Basta Perfumed Kojic Soap at Perfumed Kojic Lotion, Simply G. Simply G. Simpleng ganda. Nanay Tessie, taga saan nga po kayo? Taga Santa Rita, Samar. Kayo po ba, Nanay, ay umiinom na ng ating rice coffee? Matagal na po, Kuya Boying, kasi noon hindi ako makalakad. Tapos hindi ako makatulog. Tapos pabalik-balik na ako sa doktor, wala namang effect. Sabi ko nga, kaya nung narinig ko, agad-agad akong bumili. Pati nga yung anak kong isa, yung pangalawa ko, hindi siya makalakad. Pinainom ko na rin siya. Ngayon, nakakagtrabaho na siya. Tapos yung asawa ko, may ganun din. Yung ano niya, yung tiyan niya sumasakit. Sabi ko, "Uminom ka na rin ng rice coffee." Yung pag-iinom ko, dala-dalawa na kasi para tuloy-tuloy na yung paggaling ko. Sinabayan ko din ng ano, rice capsule. Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas Technik. Life Extension Vitamin D3. Kasi po, ano, may sakit kasi ako sa puso. Nagulat nga kasi hindi kasi nila na inaasahan na gumaling po ako. Maraming salamat po sa Life Extension Vitamin D3 ay sa Olog po. Life Extension Vitamin D3. Ang Life Extension Vitamin D3, siguradong epektibo na may libo-libong medical studies. Ang numero 1 na rekomendado ng mga medical doctors. Life Extension Vitamin D3. D3 for longer life. Mabibili sa mga botika. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. D3 Bio. Ako si Jomer. Gatumar gid ko sang D3 Bio kag ang bilog ko nga pamilya para malikawan ang impeksyon tuga sa mga virus kag bakterya. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. D3 Bio. DTX Coffee Mix. Ako si Myra. Permi lang butod akon tiyan, nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Testingan ko man, nagnami gid ang akon pamatyag. Regular ang akon pagpamuhi. Wala sang hangin ang akon tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Whirlpool Appliances brings you a new era of home living, where we are all about sensing what matters. Elevating your lifestyle has never been easier. From Whirlpool washers that adapt to your laundry needs, to refrigerators that extend the freshness of your food items. As an American pride for over 110 years, Whirlpool is dedicated to creating innovations that truly matter. Experience the Whirlpool Sixth Sense innovation. Whirlpool, sensing what matters today. Making your world a little easier. Whirlpool. DTX 500, ang sapat sa diabetes. Bangod ini ang nagapanubo sang imo blood sugar, nagatinlo sang imo dugo, kag nagapabakod sang imo mga ugat. Sa DTX 500, malikawan ang pagkabulag, pagkautod sa imo tiil, pagkaguba sang kidneys, kag paghubag sa imo atay. Kay sa DTX 500, sigurado nga kontrolado ang imo blood sugar level. Gani, sa mga diabetiko, mag-DTX 500 na kamo. DTX 500. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas Technik. Working is fun if you have colleagues who treats you as a family. We do work and enjoy our coffee together. Sa kape, we only choose the low acid kag high source sang vitamin C and calcium nga MX3 coffee. Mapartner man sini ang MX3 capsule, cholesterol and fat-free, gani masaligan. Samahan pa ng tamang pagkain at ehersisyo. Ako si Mildy Pantinos, kag bilib ako sa MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Maayong adlaw, ako si Dotdot Luarca Pahilanga para sa aton kwentuhang MX3. JC, can you tell us about your profession? Hello, Miss Dot. I have been teaching at AB Magalona National High School under the Senior High School Department for 3 years now. Wow. Aside sa pagtudlo, what are the other responsibilities nga imo ginauyatan? I'm also a choreographer and a host. Paano mo naman niya ginahalungan ang imo nga health? I try to incorporate as much vegetable and fruits in my diet. Ginaupdan ko man ang pag-inom sang MX3 capsule. It's natural and organic, so I felt safe about it. Ang MX3 bay may ara sang alpha, beta, and gamma nutrients halin sa G. mangostana, kilala bilang mga powerful antioxidants nga nagabato sa mga free radicals kag nagapabaskog sang aton nga immune system. MX3, dito ako bilib. Bilib gid kita ya sa MX3. And for more MXtraordinary stories, padayon lang sa inyong pagpamati sa masunod naman nga Kwentuhang MX3. Beautiful girl. Uy, mare, kagwapa gid ang look ka makaron, ah. Ihutik mo man abi ro imong sikreto kakon. Uwa ako it sikreto, mare. Alaga ang La Marquesa Facial Care and Spa ro akon ngarang itsura. Kumpleto abi una it serbisyo sa pampagwapa. May andang special treatment, facial, peel off and collagen mask, facial with diamond peel, warts removal, ag eyelash perm. Ag hara pa, may anda pa nga tattoo para sa eyebrow, upper eyelid, ag lower eyelid. Ag kasayod ka, mare, nga alagang La Marquesa man si Congressman Carlito Samson Marquez? Kita mo, wa gid gakupas ra kagwapuhon. Ag baby face imaw gihapon. Ag hara pa, mare, alagang La Marquesa man si Papa Jess Marquez. Gwapo na, maagam pa. Ag dugang ko pang chika kimo, mare, nga gusto man ni Papa Jess magserbisyo sa mga Aklanon. Ano kung kimo, mare? Tuod ka, mare, mabuhay eon don nga ginahandom it mga Aklanon. Dugong Marquez ron. Go, go, go kita kay Papa Jess Marquez, mare! Ikaw, alagang La Marquesa ka ba? La Marquesa Facial Care and Spa, located at second floor ALG Building, 19 Martyrs Street, Kalibo, Aklan. DTX Coffee Mix. Ako si Mike Rosales. Sang una, wala gid ko gainom kape kay gabatyag ko dayon sa akon acid. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix kag gintistingan. Wala gid ko nagbatyag acid. Salamat gid, DTX Coffee Mix. May kape ka na, na-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Sa mga butika. D3 Bio. Ako si Karen. Kadamo gid sang akon hair fall, kag indi manami ang akon kutis. Nag-try ako tumar sang D3 Bio, kag naghining akon buhok, kag nagkinis ang akon kutis. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. May family history bala kamo sang diabetes? Mag-DTX 500 ka. Mataas bala ang imo blood sugar? Mag-DTX 500 ka na. Ang DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500, garantisado, epektibo, ora mismo. DTX 500. Sa Cebuana Lhuillier Pera Padala Lowest, malayo ang mararating ng piso mo. Piso lang kada 100 pesos ang pera padala sa 3,500 branches nationwide. Ano pang hinihintay mo? Tara sa Cebuana. Supervised by Bangko Sentral ng Pilipinas. Uy, ang ganda ng skin! Sosyal ang dating! Amoy yayamanin! Mga mars, yan ang bagong Simply G Perfumed Kojic Soap and Simply G Perfumed Kojic Lotion. Abot-kamay na ang pagpapaputi with Simply G Perfumed Kojic Soap at skin na malambot at maputi with Simply G Perfumed Kojic Lotion with SPF 20 with regular use. At may tatlong pabangong pagpipilian. Gusto ko yarn. Makabili na nga ng ano ulit yan? Basta Perfumed Kojic Soap at Perfumed Kojic Lotion, Simply G. Simply G, simpleng ganda. Simply G. Ang puti, ang lambot, amoy yayamanin. Simply G Perfumed Kojic Soap and Perfumed Kojic Lotion with SPF 20. Basta Perfumed Kojic Soap at Perfumed Kojic Lotion, Simply G. Simply G. Simpleng ganda. Noche de Ronda. Padayon kamo nga nagapamati sa number 107.7 Energy FM Kalibo. Proud member of the KBP, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas. Noche de Ronda. Alas 6:40 aton nga oras. Good evening sa mga taga Tycons by Elite. O, sa tanan nga mga nagausoy kung siin ka na pwede makapaimprenda t-shirt, basketball uniform, no? Ag iba pa, ha? Adto eang sa Tycons by Elite, iya sa may Roxas Avenue, Kalibo. Kasimanwang Rendel Enriquez Policarpio Kibol, good evening. Pila sa mga balita, tagapangdon, mga kasimanwa, nga gintutukan ta man kaina it agahon, no? Uman naton nga pagaistoryahan as a sort of reminder rong natabo nga aksidente sa may Tambak, New Washington, kabii, no? Na to the point nga gina-sensationalize naton aton kara again is ro paghaeong, no? Ag of course, ro pag-asikaso sa mga dapat asikasuhon, no? Especially sa pag-provide kunta it aton nga mga local authorities it iwag sa mga lugar nga madueom ag permi may aksidente. Noche de Ronda. Okay. I do believe nakasayod man karon do mga otoridad naton, no, ku sitwasyon una. So, ngani nga nagapangabay kita nga makuanan, mataw-an it atensyon ruyon karon nga area. No, kapin pa ay, siyempre, sa akon nga pagpati, ginakabig nga asset ruyon ngaron nga Tambak, New Washington area, rong mga restaurants dikaron, rong nightlife nga ginatawag. Okay? Mga kasimanwa. Ano ra, naka-24 oras na gid man do natabo, kay man 6:30 ron kabii, no? Okay, may isaeang ka babayi una nga nabungguan it motorsiklo, mga kasimanwa. Masubo, nadueaan it ana nga hueam nga kabuhi. Noche de Ronda. Na-interview naton kainang agahon tag 19 years old nga estudyante, no? Mayad man ay may ana mat-a ngani eagi nga driver's license, no? Presumption, mga kasimanwa, kon ikaw may ginabuytan nga driver's license, magaeuwas eang kon siin mat-a nimo or paano nga paagi nga naka-driver's license ikaw, no? Kabay pa nga genuine mat-a, no? Mga kasimanwa. Sa pagkasayod ta, genuine mat-a. Galing aton kara nga point is, baw, susmaryosep, no? No hard feelings. Indi tanan nga may mga ginabuytan nga mga driver's license, no, hay well-oriented sa ginatawag defensive driving. Noche de Ronda. Okay? Actually, kon imo nga balansehon rong natabo, pareho man sanda ra nga biktima ku sitwasyon. Ha? Siyempre, wa man matuod it tawo nga naila, disgrasya ngani bay wa ginapangayua. No, mga kasimanwa. Pero again, presence of mind sa karsada, dapat una gid sa tanan nga oras. No? Kon nakasayod kita nga ro lugar naton nga pagaagyan hay may mga kurbada, no? Wa masyado it iwag sa kon anano man nga kadahilanan nganing mga buwisit. Sorry gid, ha. O, kita na lang mag-adjust. Okay? Kon may mga maagyan kita nga mga karsada nga may mga ongoing construction, rehabilitation, kita na lang mag-adjust. Oy, medyo madueom-dueom dikara, maminor-minor ako, ah. Okay? Kuon mat baga, no, realization, ay ako naga-drive man ako. Anano gid baga makon dong maliban mat-a kakon, humbly speaking. Akon basta makauli mat-a akon, bisan mahinay ang daeagan, no? Motorsiklo nga gina-drive ta. Anano gid makon do ginadali it iba naton nga mga kasimanwa? Well, not to speak in behalf kanda, no? Ako lang mahaka-haka it iba nga mga rason. Especially kon nagaagi kita sa populated area, sa ma-traffic nga lugar. Ay, basi nagadali imaw para makahalin eon imaw dikaron, ag indi man imaw makaisturbo sa flow of traffic. Noche de Ronda. O, kabuot-buot nga rason, no? Gusto ko eon nga makahalin, indi ako kinyo makaisturbo. Ngani paagyan ninyo ako. Ngani nga nagadali ako, paagyan ninyo ako. Good evening anay sa mga taga-Banga PNP Station, sa tanan nga mga members man it Sablaon ag Nadora family, Inaudito family, no? Good evening kinyo tanan-tanan, no? Especially man kay Police Captain Dandy Gonzaludo, sir, no? Kay Ma'am Ping, nayang, nalipatan ako, ma'am, it imo nga apelyido. Sorry gid, ah. Dukon ako kara ag. Okay. O, sa tanan lang nga mga members man it Navarra family, no? Anyways. Pero iba, nagadali, as in, makapasikat siya nga mayad sanda magpaburuhot it anda nga saeakyan without anticipation sa posible nga matabo. O. Nagasalig kita abi. Kapin pa hay aton ana nga thinking, kon halimbawa, ro aton nga agyan hay literal nga highway, hambae ba kita nga highway ta ra. Noche de Ronda. Okay, dapat do tawo nga magatabok ro maga-adjust. No? Bukon tat kita nga driver. Pero again, dapat defensive driving. Nadepensahan mo imong sarili ag ro iba. Ginadepensahan mo man do imo nga property ag ro ana ko iba, property in the sense nga imo ag sa bukon do saeakyan o motorsiklo, imo o ginhueaman mo man, kinahanglan mo man depensahan. Sin-o baga rong tawo naila nga magpinakay-o ko ana nga motorsiklo o saeakyan kon masamad bangod sa disgrasya? Siyempre, uwa. Ag kapin pa kon bukot imo, ha? Wa ka kasayod ko tag-iya kon halimbawa maakig. Ag ipataw kimo ro tanan nga kabasugan ag gagastuson. No? Worst is, basi kon indi eon kamo magkuan, magkainay kamo't buot lifetime. Naghambae ka gid kaina kakon, nagpromesa ka nga haeungan mo, ginpahueam ta ikaw. Wa ko pa ngani maimpasi ron, something like that. Okay. So, sa natabo ngara hay, ako naga-agree man nga pareho sanda nga biktima. No? And even, or maybe, I should say, ro pamilya man kon nagapamati man katon, kay man nagkililita man kami to kaina sa New Washington PNP, no? Before kami nag-pull out ni Kasimanwang Jerome hay nag-abot rong ginikanan. Ag sanda man mismo nakabati sa ginhambae it aton nga pulis nga kon imo gid man nga usisaon, indeed, may she rest in peace. May saea man rong nagtabok ngato nga babayi. Okay? Maybe, rason nga wa gid nagtutan-aw, maybe sayod man nana nga ruyon hay accident prone area. Abo dikaron nga nagaagi. Okay? Pero naghambae man imaw sa driver nga nagapamati, 19 years old, sa ana nga pamilya. Kon imo man nga padaemaan, may saea man ikaw. Why? Ikaw ro nagabuyot it manobela. Noche de Ronda. Okay? So, patas ya, ha? Patas nga pagtratar it aton nga mga kapulisan. Indi naton mahambae nga abi garantiya sa aton nga safety rong, di ba, Kasimanwang Christian Valencia sa istoryas. Garantiya, immunity, kon makabi, aton nga mga ginabuytan nga mga documents. Sa aton nga pagdaea it saeakyan, pag-drive it saeakyan, motorsiklo. No? Ngani nga importante hay magdahan gid. Okay? Kon nagasalig kita nga highway, tapat ka gid nga magdahan. Highway abi ra, basi kon makibot ako, may nagasunod kakon nga kadasig, mas madasig pa kakon, nagibungguan na ako. Or, posible man nga overtaken na ako, ag kurbada gali. O ngani dapat alerto man ako. Ag sa akon nga pag-drive, dapat una, may signal light ako, may akon nga side mirror, may busina ako. Na, defensive driving. Okay, sa kubos-kubos naton nga mapinalanggaon nga pagpaathag. No? Depensahan ta aton sariling kabuhi, ag kabuhi it iba. Wa kita, of course, naila nga may obligasyon kita sa aton nga isigkapareho when it comes sa aksidente. Dahil may ina kita nasasayuran, indi man tanan, nga, huo, nag-settle eon sa anda nga mga, quote and unquote, obligasyon, bagayran kon bagayran man. Pero ro iba ta ana hay, sa gihapon, kapin pa kon mababawian it kabuhi nga hueam ro sa pihak nga partido, ginabinalik-balik. May pila ta ka miyembro it pamilya nga nagapanguli, ginabasoe ka. So, it's very hard. Mientras tanto, hay daehon mo ron man sa imo nga kabuhi. Literally, nakapatay ka. Noche de Ronda. Okay? Mga kasimanwa, masubo. Dapat gid nga ro focus sa karsada. Safety. Makaabot man gihapon kita sa aton nga paagtunan. Ay wa ngani kita it, kumbaga, iba pa nga saligan ku aton nga safety kundi aton mga sarili. No? Trataron ta nga threat, ha? Sa aton nga safety ro kutob ku iba nga saeakyan nga una kay bisikleta man, rescue vehicle man, haron pa sa bilog, delikado man, no? Kon magpaluko-luko ka dikon, magpabungoe-bungoe ka, ha? Indi man pwede nga mayad dyan kon makaisip nga likawan ka abi halimbawa, ambulansya, no? Ag nakawangwang, literally, opisyal do na nga pagpaburuhot. May ginahatod imaw, gasalbaron nga kabuhi. Paharas-haras ka't imo na, pabungoe-bungoe ka, si Incho. Abo kita karon iya naobserbahan sa Roxas Avenue. Although iba mat-a hay Salig mat ana nga, siyempre, indi ka man kinahanglan karon man nga magsala ka gid. Makita eang it driver it ambulansya nga ro imo nga response sa ana nga pag-agi hay carried baga, no? O, yes, sir, yes, sir. Oo, nabatyagan namon, una imong presensya, nabatian namon, kita namon side mirror, mapabinit kami, ma-signal light man kami, mapatuo kami, mapabaga kami, or even ma-slow down lang kami, kapin pa kon traffic-traffic. Haron, sir, ho, komporme sa pwede mo nga magamit nga aeagyan, agyi lang anay, ay indi mo man kami mabasog, ay rush hour da, abo nga saeakyan, ma-adjust eang kami. Bukon man imanat mo tambaon, kabati ka it ambulansya, "Hello!" Bukon man, ini presence of mind. Okay? O, pero kon kita sa mga eang-aeang nga mga lugar, kapin pa madugom, ha? Indi kita magsalig, mga kasimanwa. Noche de Ronda. Alas 6:54 aton karon nga oras. Speaking of madugom, atensyon sa tanan naton nga mga opisyales it barangay or banwa. Okay? Masubo man nga komento rayon, bisan sa social media, nga makapautwas ro iba naton nga mga igmanghod, mga netizens. Duyon man na kanda kon amat do problema, hay hueaton pa nanda nga may madisgrasya. Okay? Kon katon ni baga, mangutana kita, no? Kabug-at-bug-at eon gid abi man. Halimbawa, bisan mag-produce eang anay, ha? Bisan hambagon nga utangon, wiring, bombilya, para nga mabutangan bisan temporaryo eang until such time nga, di ba? Hueaton pa ta pirmi ro Department of Public Works and Highways. Makauhugot nga realidad. Noche de Ronda. Tapos mingkuhan ning mga, sorry gid, may pagka-plastic dayon kita nga kon may namatay ngani sa aksidente, tao-tao man kita to't limos. Tao-tao man at 500, kuno 500 nga to, binakae to anay it kuryente ag bombilya nga maiwagan eang. Naano ta? Noche de Ronda. Ay, nga mga. May una man na may maid-id ay. Ay, paalin ta kon indi pag-iripan kamon. O, di ba? Una mat baga, ha? Hard feelings gid nga ginatawag, nagagutgot ro tawo. Okay? Kon campaign period, bisan wa man it kinahanglan ro tawo, ginataw-an ta't kwarta. O anay nga ruyon, safety it aton nga mga igmanghod and even mga naga-drive, nagabiyahe kon gabii. Matueok-tueok lang kita, mapupamati lang kita. Ay, huo no, kaguoy man. Okay. Pero kon gin-ideyahan naton don nga wa't madisgrasya, ha? Sorry gid, wa't akon gausoy it away dikara, gahambae kita it matuod. Noche de Ronda. Kon matuod, hamat maakig ka. No, di ba? Wa it gasamad karon kimo kundi ikaw man mismo, kon halimbawa pabaya ka, saeamat kon bukon. O, di ba? Pila pa gid ayhan madisgrasya di karon sa may area ngaron, sa place of incident, mga kasimanwa, bago kita magbugtaw. Noche de Ronda. Sa kamatuoran. O, dali, ang gid, mga kasimanwa, hay raw do ginahueat-hueat naton nga evening draw it PCSO Small Town Lottery Aklan. Good luck sa mga nagtaeaya. Small Town Lottery, STL 7 PM Draw, brought to you by Great Lion Gaming Ventures Incorporated. STL 7 PM Draw. We thank you for your continued support for patronizing PCSO products. Please be reminded that every day we have two chances of winning, that is 2 PM and 7 PM. The result for our 7 PM draw is only for the province of Aklan. For those who have just tuned into our FB Live, we would like to inform you that we have just conducted a series of activities for our pre-draw proceedings. And now we are ready for the actual draw. May we ask our AXP representative to give the official go signal? At binigyan na po tayo ng hudyat. Aklan! PCSO Small Town Lottery. Time first winning number. And our first official winning number is ball number 11. Numero 11. And we're ready for our second winning number. Our second official winning number is ball number 18. 18. Our official winning numbers for 7 p.m. draw this Friday, September 27, 2024, are ball numbers 11 and 18 in exact order. Numero 11 ag Alas 6:59 aton karon nga oras. There you go! Ro evening draw it PCSO Small Town Lottery Aklan. Makaron nga gabii it Biyernes, September 27, 2024. Recap naton, mga kasimanwa, mga pangga, mga darling, mga sweetheart, rong resulta para sa benepisyo it wa makapamati, wa makasubaybay sa nasambitan karon nga draw. Again, the winning combination for tonight, 11 and 18. 11 ag 18. 11 and 18 sa tama nga pagpasunod. For the last time, 11 ag 18 in exact order. Evening draw, hatod katon it Great Lion Gaming Ventures Incorporated, ro solo nga lehitimong partner it PCSO for Small Town Lottery Aklan. Sa mga napierde, sa mga wa magdaog, sa mga literal nga nagsunggod, better luck next time. Kon may nagdaog man, o ay di, congratulations, kasimanwa. Yehey! Small Town Lottery, STL 7 p.m. Draw, brought to you by Great Lion Gaming Ventures Incorporated. STL 7 p.m. Draw. Noche de Ronda. 1 minuto makaligad sa oras it alas 7. Kasimanwang Christian Valencia Istorias, good evening. Oy, sa mga members man gali it Delfin Nagdalida family sa New Washington, good evening kinyo tanan. Sa mga members man it Dalida Meren, good evening, ha? Dalida Ramos, good evening man. Nano pa nga mga apelyido nga nakatapik or hatapikan it Dalida family. Good evening kinyo tanan-tanan rin, ha. Kagawad Michael Villanueva Solina, good evening. Sa tanan nga mga taga-Laguinbanua West, Numancia. Sa mga taga-Amazing World kuno, good evening, ha. Madam Mercy, good evening man kinyo dyan. Leserio family sa Malay ag Boracay, good evening. Paring Jeff Cancelier, good evening man. 2 minutos makaligad sa oras it alas 7. Noche de Ronda. Okay. Again, wa pa kita it confirmation man. Although nakita ta nga rong quote and unquote kapareho it size ku ginasugid ngaron nga tarpaulin ni Gov Joen Miraflores with Congressman Jojo Ang, no, mga kasimanwa, kun kakon man ta baga, kun kakon man ta, no, may before ag after. Galing sin-o ngani ma-post, kundi bagdan kay ikaw nagsamad kato. Okay. So, nano baga rong sa likod ku duyon ngaron nga information, no? Mga kasimanwa. I don't know kung ano rong kasakuon, no? Pero siyempre, may mga ginpangayuan kita't information kung baga matuod ruyon. Wa pa katon naka-confirm as of now, pero aton nga gin-contact. Mangutana kita kung nano anang reaksyon. Big deal baga kana? Okay. Big deal baga kana rong natabo? Kun ikaw man siyempre, gakandidato ikaw, o bisan bukon pa ngani, no? Bisan imo nga tarpaulin ngaron ho, kay nakasab-it, business related. Kun gisi-on malitan it tawo, maakig ikaw. Kapin pa kun masayran mo or may ideya ikaw kun sin-o ro posible nga naghimo. Kun politika, well, una-una nga magasueod sa imong isip, tagtagapihak, mga kasimanwa. Noche de Ronda! Agang-agang man nga kaapin mo ro mag-obra karon. Kun imo man niya kaapin, anano ro anang intensyon? Ha? Imaw baga hay literal nga kaapin nga gusto kamo nga paawayon, di baga, kasimanwang Digna Torneo Reyes, watching from Dumatad, Tangalan. Thank you so much gid, ha. Okay. Sa tanan nga mga kahilapit una ni Cong Ted Haresco. Advance na Merry Christmas sa inyong lahat dyan, sa mga taga-Dumatad, Tangalan, ha? Noche de Ronda! Ayan yun, pagdating ng panahon, ay darating din talaga yung panahon. Kasimanwang Crapiano Rumske. Okay, good evening man. Ag sa mga kasimaryo mo una sa may Cabilawan. Siin ngani, ma'am, rong Cabilawan nga raa? Okay, sige. Sa tanan nga mga members, ano ra? Caprano gid man da. Okay. C-R-A-P-I-A-N-O. Crapiano. Sige. Katunog makon it mga apelyido nga Cipriano. Yan. Sige, good evening kainyo. Sa tanan nga mga members, by the way, Nicolas ag Mamay family, good evening. Thank you so much sa pagpupamati rinha sa may area it Numancia, ag una man sa may Nelias Carinderia. Kay pareng JR, ag sa ana nga car wash una, good evening man, ano? Mga kasimanwa. By the way, nakibot kita, ha? Ina sa may, tao baga wa ako kakontak gang, no? Kung sa siin, kung nag-transfer gid man rong terminal it L300 van, biyaheng Altavas-Kalibo, una sa terminal ngaron, no? Iping ron it nayang sementeryo naton una, no? Ay abo una nga mga pupwesto nga wa eon it bubong, sa akon nga pagpati, literal nga ginpangbuoe eon, no? Maybe gin-demolish eon gid man baga for anano man nga purposes. Okay, sige. Hambae ni kasimanwang Crapiano Romske sa Madalag. Sige. Thank you so much sa mga Madalagnon people. Ha? Sa mga members it Neil family, no, Madalag, no? GMA Greater Manila Area, kung sa iba man ta ana, iya ta katon sa Aklan, pag ginhambae mo nga GMA is Ginatuan Madalag Aklan. Okay? Basi may iba pang GMA, Greater Makato Area, or Generos Malinao Upper Tier. Anyway, seriously speaking, may iba eon man kita nga nakita nga mga posters, no? It ginapatihan naton kandidato, iba actually bag-o, no? Bag-o. Ha? Bag-o nga mga uyahon ngani kinahanglan ta man nga in fairness ay i-verify pa kung nano man ang intensyon. Sa may intensyon ayhan nga magsakar sa pag-abuton ngara nga eleksyon or what, no? Mga kasimanwa. Hambae ngani naton hay nami man ta ki mag-uistorya sa kahanginan parte sa mga duyon ngaron nga bagay. Galing kon amat nagaabot sa punto nga nagapinuril ta kita. Makahuya, no? Maghambal abi man na kita nga ginainistoryahan makaron it kaabo nga mga taga. Okay. Tapos wa man kita it ebidensya nga una sanda nagturugumpok sanda na, may pilang bilog sanda ron, 10, 20, 100, 200. Basta lang kita nga mag-create man it istorya. Okay. Sige lang, pilang adlaw ay nagakuan kita pa, no? Naga-coordinate man kita kanda ay karon ngani sa confirm ko ta ang mga naistorya, no, mga kasimanwa nga may intensyon nga magsakar para sa paabuton ngara nga eleksyon, kaeabanan kanda nagabalibad, indi anay naton pag-istoryahan or sa pilang adlaw ugaling. Noche de Ronda. Okay, magawaay man nga wa kita pahanugot nanda, no? Amant-anat kita ta mag-inistorya rayon if ever. Wa pa kita kasayod kon anano pa ro mga posible nga instructions kay man sa aton nga pagkaintindi, no? May mga lideres pa gid sanda ra, may mga ibabaw pa gid sanda ra nga mga kaibahan or kaapin or kagrupo, politically speaking, mga kasimanwa. Noche de Ronda. 9 minutos makaligad sa oras it alas 7. Patutawhayan ta lang imakatog aton tutunlan. Kon halimbawa, matun-an, ay may mga CCTV man una siguro. May CCTV una. Matun-an man dun kon may tawo gid man nga nagmalit, may nagwasak. Ag siyempre, with all due respect sa mga tag-iya, kon big deal kanda ro indi. Indi abi kita maka-represent kon andang bagatyagon, puro lang kita haka-haka. O mahaka-haka kita nga, siyempre, maakig si Governor Joen Miraflores. Or kung may mag-report didto nga mga taga-opisina ni Congressman Jojo Ang nga iya nakatener sa Aklan, Cong, may ginsamad tanang, kung ano, gingisi nila, Cong, ang imo nga poster di. Anyway, sige lang. O, 10 minutos makaligad sa oras it alas 7, magapanumbalik pa kita, mga kasimanwa, pagkatapos gid lamang pilang ka mga reminders, pangabay. Hugat-hugat ang kamuro. Noche de Ronda. Ako si Jonalie Visitacion, 3 years nga MX3 capsule user. Bilang homemaker and part-time mompreneur, I live an MX-traordinary life. Indi mahapos but fulfilling. Kinahanglan mangin healthy para sa akon pamilya. With proper diet and exercise, kaupod ang MX3 capsule, tunay, natural, orihinal. Masaligan ko gid. Mabudlay ang adlaw-adlaw nga ulubrahon, pero sa kada bugtaw nga maayo ang lawas, miracle indeed. Gani, kung may hugot nga pagsalig sa Dios, may MX-traordinary blessings. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Christmas season at Unitop Kalibo. Christmas items is now available at Unitop Kalibo. Christmas tree, Christmas decor, Christmas lights, rope lights, Christmas balls, Christmas flowers, wreath, Christmas strand, paper bags, paper decor, Christmas socks and hats, strip lights, garland, gift items, gift wrappers, and many more. So hurry, shop now at Unitop Kalibo and avail 20% discount and more. Your budget-friendly store. Unitop Kalibo is located at Jaime Cardinal Sin Avenue, Kalibo, Aklan. Visit our Facebook page, Unitop Kalibo. Sino po sila? Jenny Arcejo. Taga saan po, Nanay? Vigan, Ilocos Sur po. Nanay, kayo po ba ay umiinom na rin ng ating rice coffee? Opo, kuya. Pati yung hipag ko, rice coffee mix din ang kape niya ngayon. Yung pong pag-iinom po ninyo ng ating rice coffee, ano po yung mga naitulong sa inyo? Mahimbing na pagtulog ko. Wow. Tapos yung mababang hemoglobin ko, normal na. Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. Life Extension Vitamin D3. Ako po si Carmelita Siote. Nung magpunta po ako sa Life Extension, binigyan ako ni Doktora ng Life Extension D3. 77 po ako, minsan lang po magkasakit. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang doctor of medicine. I would like to recommend to everyone, regardless of age, whether you're an adult, a young child, or a pregnant mother, pwedeng mag-take ng Life Extension Vitamin D3. Life Extension Vitamin D3 for longer life. Mabibili sa mga botika. Whirlpool Appliances brings you a new era of home living, where we are all about sensing what matters. Elevating your lifestyle has never been easier. From Whirlpool washers that adapt to your laundry needs, to refrigerators that extend the freshness of your food items. As an American pride for over 110 years, Whirlpool is dedicated to creating innovations that truly matter. Experience the Whirlpool Sixth Sense innovation. Whirlpool, sensing what matters today. Making your world a little easier. Whirlpool. DTX Coffee Mix. Eric Ledesma, mataas ang akon nga sugar, nabatian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Gintilawan ko man, nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay may ara ini gali sang ampalaya extract. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. D3 Bio with VCO. Ako si Ana. Before, problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kis-a, galab-ot gid tatlo ka bulan bala. Sang pagtumar ko sang D3 Bio, baw okay gid ang resulta, subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. Mataas bala ang imo blood sugar? DTX 500. Ikaw bala ang may diabetes? DTX 500. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubo kag gakontrolar sang imo blood sugar. DTX 500. Masaligan, epektibo. DTX 500. DTX Coffee Mix. Si Leslie Katay, mahilig gid ako bala magkape. Nabatian ko ni ang DTX Coffee Mix. Kanami bala, gaamat-amat man ko slim. Kay may ara nga chia seeds, pampasexy gid man niya nga kape. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Ginapahisayod it tagatapan kung Aklan Electric Cooperative o AKELCO nga kasadugon ro district election para sa Board of Director sa District 8, Balete ag Altavas, September 28, 2024. Sa uman, district election para sa Board of Director, District 8, Balete ag Altavas, September 28, 2024. Raya nga pahanumdom hay ginahatod kinyo it AKELCO, bringing you light, serving you right. Noche de Ronda. Padayon kamo nga nagapamati sa number 107.7 Energy FM Kalibo. Proud member of the KBP, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas. Noche de Ronda. Sa pinali eon kita nga mga minutos, mga kasimanwa, it aton ngara nga pag-ililiba. Again, Biyernes nga edisyon it palatuntunan. Noche de Ronda. Makato ang tutunlan. Ay, nano rayon. Bago kita mag-take off, ha, magtapos sa aton ngara nga palatuntunan, no? Ginhambae naton kaina nga clue. Kung sin-o nga babayi rong bag-o nga hepe it aton nga Tangalan PNP, no? Si dating assignman sa Nabas, nag-schooling, no? Na-assign man dati ron imaw sa Numancia, no? Tawag kara, nag-deputy, no, kay Police Major Frenzy Andrade, kat na-assign man imaw idto sa Numancia, no? Ag sa makaron hay ina na-assign bilang officer in charge sa Tangalan PNP, no? Si Sir Dodoy Macario, matik, imaw man do magiging deputy, no, si Police Lieutenant Ronald Macario. Okay. So, aton una nga bag-o nga hepe sa Tangalan PNP hay si Police Major Munyen de Jose. Noche de Ronda. Ayan. Okay. Tama, ma'am, police major na. Pasensya gid, ma'am, basi gapamati ka, ikaw ag duklon mo. Indi man guro. Guramuson lang, ma'am, pwede. Okay, sige. Get well soon, ma'am, ha. Medyo malain kuno pamatyag ni ma'am sa panahon abi ngara, no? Actually, may pila man kami ka mga kaibahan iya ngani nga ginasukwot man it malain nga pamatyag, o hara ngani bati man ninyo akon nga boses, medyo may kuan na. Mayad man ta kunta kon nagaayon man imaw sa mga gina-importunate naton, ay mayad, di mahalata. Kaya gaya ag sabi ko sa inyo kanina na, no, di ba? Sa mga taga-Dumatad Tangalan, o sa mga taga-Tangalan, ag sa iba pa nga nakabati ag nakakilala ko boses ni Cong Ted Nonong Haresco, no? Mabuhay ron, sayod nana ron, actually, may ideya imaw nga gina-impersonate nakon ana nga boses, tag idto pa ko sa pihak nga istasyon. No, sambilog imaw sa mga gina-imitate ko nga boses, di ba, Gary, nakikinig ka ngayon, Gar? Oh, sige. So, as per confirmation, sa sunod pa nga inadlaw, no, maga-courtesy call, magapakilala sa aton nga local chief executive kay Mayor Gary Fuentes, si Police Major Munyen de Joseph. Assigned dati sa Numancia, na-assign sa Nabas, ag I don't know sa iba pa nga mga posible na nga mga previous nga mga assignments, no? Naghepe imaw sa Nabas PNP, nag-schooling, and of course, imaw na makaron rong nagatindog nga officer in charge sa Tangalan Municipal Police Station. Noche de Ronda. Okay. May mga kuan man una ron, no? May mga officials pa nga dapat na nakaron nga agtunan, no, makapakilala imaw, ag makapangayo, siyempre, it suporta when it comes sa pag-maintain sa peace and order it banwang Tangalan. Maliban sa ro Tangalan is sambilog sa mga daean, no, maagyan gid paagto sa Isla't Boracay, ag from Antique abi mana, no, nga magaagi man going to Kalibo or going to Iloilo. Ay, nakagid maagi man sa Tangalan, maliban na ta kung may mga iba pa kamong ruta, no, nga maagyan, mga kasimanwa. Noche de Ronda. O, mauno baea si Ma'am Munyen de Joseph? Ha? Sa mga nakakilala kana, siyempre, nagapati kita nga him-os anang buot, no? Ay, si Ma'am Munyen man ang ron, mabuot ron. Pero istrikto, mga something like that. Ay, indi, bukod at istrikto si Ma'am Munyen. Pero ayaw niyo lang pagpaakiga. Noche de Ronda. Yan. Okay. So, sige lang, maybe next week, no? Ay nagpaunlak man imaw katon it interview, pero next week na lang, no? Sa mga nakakilala ta kana karon hay ro balita, maybe hay bukot para kinyo. Pero sa mga wa pa makasayod man ana, in fairness, no? Mga kasimanwa, hay importante man nga masayuran, no? Siyempre, sa pag-maintain sa peace and order, no? Sa pagpamalakad sa isaeang ka police station, it is indeed an honor nga makilala naton, no? Maka-adjust kita. Basi kibot kita sa pilang adlaw, may mga munisipalidad, abi man halimbawa nga, yati man, wa man kan-o pa, wa suksok helmet. Kibot ka, inyong sugo ron. Wa man na kamo kasayod, may bag-o man kita iya nga hepe sa police station. Gali. Kibot ka't imo, no? Sin-o ta to kusang gabii nga to nga astig man nga to nga lalaki? Ha? Nagamotor-motor, naglibot-libot, nag-uistorya man na. Bukon ta man na taga-iya to. Ano kulay ko ana nga gambong? Ano kuan ana nga motorsiklo? Tapos bayawon kwenta, bag-o gali nga hepe it aton nga banwa. Noche de Ronda. Di ba? Kundi kibot kita. Dugang ko lang si Police Major Munyen de Joseph, na-assign man bilang head, no, it WCPD sa sa Aklan Police Provincial Office after nana nga mag-schooling. Alas 7:22 aton karon nga oras, so ginakasubo ko gid, kara lang gid anay hasta aton nga pag-ililiba sa Biyernes nga edisyon it palatuntunan. Noche de Ronda. Dahan kita sa mga posible nga maueanan sa daean, ha? Bukon pa gali it, kumbaga, maga-decide kita nga taguon ko eon sa bagahe ro akon ngara nga ginbakae nga raincoat. Ibutang ko pa gali gihapon sa akon nga bag or sa akon nga U-box. Ay posible nga maueanan ako. Si Bagyong Juliana or Julian. Bantay kita, ha, sa mga nagapugaw-pugaw pa't runa, gin-mention kaina ni DOST PAGASA weather forecaster Ana Clorin Horda. As of 11 PM, duna ngara, magapaguwa sanda't another pa nga advisory. Kabay unta, mga kasimanwa, nga naging mapuslanon do aton nga pag-ililiba sa rondaya kara nga palatuntunan. Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart nga always nagapamati, nagapati, ag nagaapin sa 107.7 Energy FM Kalibo. Thank you so much. God bless us all. Indi kita magkalipat nga magpasaeamat sa mahal nga Dios sa tanan nga mga grasya nga nabaton naton, ag pagabatunon pa. Kabay unta ro mga blessings ngara maga-remind katon, magatuytoy, magagiya katon nga maging blessing man sa iba. Dahil sa kamatuoran, way tawo nga nabubuhi iya sa babaw it kalibutan nga para eamang sa ana nga sarili. Ako ang inyong lingkod. May paaman gihapon. Partner naton teknikal, Kasimanwang Marlo Saraspe, sa pag-supervise sa gihapon it amon nga officer in charge, Kasimanwang Jopel Perucho Magpusaw. Overall supervision it amon nga CEO, o kon Chief Executive Officer, and at the same time, KBP Aklan Chairman, Kasimanwang Apple Saraspe III. Para sa patas, may tagipusoon nga pagpanerbisyo publiko, ako si Kasimanwang Malbert Dalida it number 107.7 Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko! Noche de Ronda. Hi, Pangga! Hi, Pangga! Energy FM. Number 1. Energy FM. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason, na-diagnose nga may balatian sa atay. Nabatian ko kag gintistingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal.